Урып ию эштәре тамамланғас, көзгө муллык айында авыл хужалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәтсәннәре профессиональ байрамдарын билдәләй. Был ура компанияһын йомгак яһаудан тыш, икмәк үстерүгә тос өлеш индергән тармак эшчәннәрен тәбрикләү байрамы ла. Узган ял көндәрендә районда агросәнәгать комплексы эшчәннәрен бүләкләнәләр. Тулырак безнең тәүге материалда. Йылдан-йылы тармак алдында куелган бурыстарда сәсеүгә тәкъдим ителгән культуралар төрлелеге үзгәреп барһалы, авыл хуҗалыгының төп күрһәткесе ул иген уңышыннан билдәләнә. Быел район аграрийлары 2-7 мең тонна уңыш йыйып алды. Тулайым йыйым аҙыраҡ, гектар ҡеүәте түбәнерәк булһа ла, уның хаҡы күпкә яҡшыраҡ булды дип ҡыуана авыл эшсәндәре. Ошоға тиклемдә Ленин исемен йөрөткән, әммә исемгә ҡарағанда хеҙмәт тактикаһы, күрһәткестәре буйынса ла күпкә алға киткән хужалык быйыл да урак йомғаҡтары буйынса беренсе дәрәжәле дипломға лайыҡ булды. Төп тармаҡлашылыҡ, һөтсөлөк, шуға ла мал һанын кәметергә юл ҡуймаясаҡбыҙ. Тәүге тапҡыр мына рапс сәстек, назирно түбәйтәйегендә, юны һатып, һәйбәт кенә аҡса эшләнегендә. Шулай уҡ мына традиционный культураларҙан баш тартмаясаҡбыҙ. Бойҙай, арпа, һоло, күберәк аҡса булған һайын эш хаҡы ла күберәк түләнә. Техниканы яңыртабыҙ, эш шарттарын яңыртабыҙ. Районда 112 мең гектар сәсеү майҙандары бар. Күп осраҡта уңыштың булыу-булмауын һауа шарттары ла билдәләй. Быйыл республиканың көньяғына отошло, йәғни майлы техник культуралар сәсеү тәҡдим ителгәйне. Майдандары артасак, мәсәлән, горчицаның 25%-ка арта, шулай рапс культураһы арта, сөнки 1 гектардан табышы 40 меңдән һумға күберәк була. Ә иген культураларының табышы инде шул гектарынан 20 меңдән 35 меңгә тиклем. Шуға өттөнлөк бирелә хужалыктар ҡарайлар майлы культураларҙа. Хеҙмәтенә күрә хөрмәте, яҙғы сәсеү, көҙгө ураҡ мәлендә юғары һөҙөмтәләргә ирешкән механизаторҙарҙы тәбрикләү, улар араһында һөнәре буйынса яҡшыларҙы билдәләү традицияһы йәшәп килә. Баймаҡ районында, мәҫәлән, ошо яҡ төбәктән сыҡҡан билдәле агроном Юрий Моряков, социалистик хеҙмәт геройы Риза Яхин исемендәге приздар тапшырыла. Быйыл уға рассвет хужалығы агрономы Вилюр Шәмсетдинов һәм Рәсүлев крәҫтиән фермер механизаторы Айгиз Рысбаев лайыҡ булды. Урожай oldu, hakkı olmadı. Yılda солай. Ауыл эшчәннәрен байрам менән бүтән ихлас котлайбыз. Уга һаулык, ғаилә бәхете, йөртүләр тәнсез. Район ауыл хужалығы өлкәһендә гранттар һәм субсидиялар алыуҙа ла алдыңғылар рәтендә. Быйыл башлаусы фермер программаһында 44, ғаилә һөтсөлөк фермаһында 10, 5 кеше килем килтереүсе кооперативтар төҙөү буйынса гранттарға дәғүә иткән һәм заявкалар биргән. Ауыл хужалығы өлкәһендә стимул бирерҙәй программалар һис һүҙһеҙ йәштәр өсөн ыңғай тәьҫир яһай. Ошондай өҫтәмә саралар уңышлы йыл, лайыҡлы хаҡтар ауыл эшсәндәренең тормошона күңел күтәренкелегенә өҫтәй. Гөлнур Ишбулатова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңғылыҡтар хеҙмәте.